Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттерчӗ. Россельхозбанк ертӳлӗхӗпе республикӑра ҫӑмӑллатнӑ кредитсем парас ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Олег Николаев ҫавӑн пекех ертӳҫӗсен ассоциацийӗ пӗрлешӳ йӗркеленӗ ӗҫлӗ калаҫура пулчӗ. Усламҫӑсене Чӑваш Ен сӗнекен инвестици проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Республика ертӳҫи регионти влаҫ тытӑмӗ бизнеса аталанма пулӑшакан ҫӗнӗ утӑмсем тунине те каларӗ. Чӑваш Республикинче нумай пулмасть йӗркеленӗ экономикӑн аслӑ канашӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шӑпах пулас инвесторсемпе ӗҫлесси.